Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, dunque in ora, nobis nostre, Ave. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, dunque in ora, nobis nostre, Ave. Gloria, Padre, et Figlio, et Spiritus Santo. Situ Dea, in principio, et dunque e sempre, et in seco a seco, Ave. Salve, medicina, Madre, misericordiae, Grazie.